Dengan suara pujian, kuagungkan nama-Mu, sebab Kau besar, perbuatan-Mu ajaib, tiada seperti Engkau, tiada seperti Engkau, sebab Kau besar, perbuatan-Mu ajaib, tiada seperti Engkau, tiada seperti Engkau. Sebab Kau besar, perbuatan-Mu ajaib, tiada seperti Engkau, tiada seperti Engkau, sebab Kau besar, perbuatan-Mu ajaib, tiada seperti Engkau, tiada seperti Engkau. Mejuah-juah man banta kerina perpulungen si nikelengi Tuhanta Jesus Kristus. Sendah enda kita pulung guna ngerayaken kenangkihen Tuhan Jesus ku Surga. Kenangkihen Tuhanta ku Surga cidahken man banta uga belinna kuasa Dibata i bas Kristus Jesus. Ia enggo mate, tapi keke i bas wari si peteluken, jenari nangkih me Ia ku Surga. Kenangkihen Jesus e jadi jaminen man banta, maka kita si tek man Jesus lanai ikuasai kematen, janah i bas paksana pe pagi, bengket me kita ku Surga, e me ingan si enggo isikapken Dibata genduari nari man banta. Genduari idilo Dibata kita guna tetap nggeluh ngusih kegeluhen si enggo ilakokenNa i doni enda. Dahin enda me si njagai geluhta gelah tetap ersada ras geluh ni Kristus. Gia kita mentasi kiniseran ras kematen, lanai bo e jadi kebiaren, tapi jadi dalan kiniersadan ras Dibata. Dage arah perayan enda, ate Dibata petetap ukurta ngaloken keselamaten si enggo isikapkenNa man banta. Mari radu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 165, bait si peduaken ras si peteluken, bas Ia ngenca lit kepe. Perpulungen pindo kami tedis. Pusuh ras ukurta, guna masuk kita i bas kebaktin Yesus nangkih ku Surga. I bas gelar Dibata Bapa si nepa langit ras doni, i bas gelar AnakNa Yesus Kristus si enggo nangkih ku Surga, ras i bas gelar Kesah Si Badia si nemani geluh manusia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Yesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata ntah pe invokasio. Dibata enggo nangkih ku das kursi kinirajanNa, iikutken surak si meriah ras sora terompet. Masmur 47 ayat 6. Erpalasken kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita ngendeken i bas Kitab Ende-endenta nomor 127 ayat 1 seh 3, Yesus Tuhanta nangkih ku Surga. Perpulungen enggo banci kam kundul. Pujin kerna kiniulin pendahinNa. Yesus Kristus enggo ncidahken kiniulin pendahinNa alu naluken kuasa kematen, jenari nangkih ku Surga. Ia enggo mereken jaminen keselamaten man manusia si tek man baNa, janah genduari mulia Ia ku Surga guna nikapken ingan man kalak si tek man baNa. Terpujilah Tuhan i bas kerina perbahanenNa. Sipuji Tuhan i bas keselamaten si enggo isikapkenNa man banta, ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 191, ayat 1 seh 2, Iban KekelengenNdu e. la ngasupen manusia i bas ngaloken padan Dibata. Dibata enggo nuduhken kiniulin pendahinNa. IsikapkenNa pe Surga jadi inganta ersada ras Ia rasa lalap. Enda me si jadi jaminen keselamaten man banta. Tetap nge ndia ukurta ngaloken jaminen si enggo sikapken Dibata man banta? Mari ras kita paksa teneng. Genduari idilo Dibata kita, guna tetap nggeluh ngusih kegeluhen si enggo ilakokenNa i doni enda. Uga nge sijagai nge geluhta gelah tetap ersada ras Kristus, ras kita paksa teneng. Marilah siakuken dosanta ras kearun ateta man Dibata, arah kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 391, ayat 1 seh 2, Anem dosangku mekelat megara. Perpulungen, mari radu ras kita tedis. Berita si mpetetap ukur manusia si erpengarapen man Dibata. Aminna pe Jesus enggo nangkih ku Surga, labo kita ikat itadingkenNa, sabap Ia erpadan nikapken ingan man kalak si tek man baNa. Nina Tuhan, "Labo kam Kutadingken melumang, reh nge Aku mulihken ndahi kam. I bas rumah BapaKu mbas ingan, janah lawes me Aku nikapken ingan man bandu. Tuhu kap enda, adi lang labo Kukataken bage man bandu." Johanes 14 ayat 2 ras 18. Sipuji Tuhan, si mpetetap ukurta alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 185, bagin pertama ras si peduaken, Dibata Bapanta. Perpulungen, enggo banci kam kundul. Gundari enggo seh paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, ibuat i bas Kuan-kuanen 30 ayat 1 seh 5, si oge alu responsoria, kami kari ayat ganjil, perpulungen kari ayat genap. Kuan-kuanen 30 ayat 1 seh 5, bagenda nina katana. Enda me ranan si ibelasken Agur anak si Jake i Masa nari. Dibata la lit i jenda. Ia la ras aku, seh keri kal gegehku. Seri bodohku ras asuh-asuhen, la lit pengertinku. La pernah kupelajari kepentaren, sitik pe la lit pemetehku kerna Dibata. Ise si enggo nangkih ku Surga, jenari nusur ka? Pernah kin icikepna angin alu tanna, dingen itempusna lau alu bajuna? Tah netapken baleng doni enda, adi ietehna kin, ise dage ia, ise anakna? Tep-tep si ipadanken Dibata isehkenna kap. Iadesken ampang-ampang nandangi kalak si ndarami penampat man bana. Seh i jenda me pengogenta. Ketuahen kalak si megiken kata Dibata, dingen si makekenca i bas kegeluhna si tep-tep wari. Haleluya! Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Sada kemalemen ate man kami kerina anak-anakNdu, o Tuhan. Adi i bas kebaktin kami mperingeti kenaiken Tuhan kami Yesus Kristus ku Surga, si nuduhken betapa benar adanya bahwa Yesus Anak Dibata si erkuasa, si enggo naluken kematen, janah nangkih ku Surga. Tuhan, ibereNdu kesempaten man kami guna ras-ras kami dalam persekutuan ibadah kami i bas wari enda. Igejapken kami labo erkiteken kehebaten kami, tapi erkiteken pekerjan Tuhan i bas pendahin gegeh kuasa Kesah Si Badia, si enggo mereken ketetapen hati man kami, betapa Tuhan sungguh amat baik i bas tengah-tengah kegeluhen kami, si mereken jaminen maka kami anak-anakNdu si tek man baNdu, enggo isikapken Tuhan Kerajaan Sorga, hidup yang kekal, jadi sikerajangen kami. E maka pasu-pasu Tuhan persekutuan kami anak-anakNdu, i bas ibadah kami mperingeti kenangkihen Tuhan kami, Yesus ku Surga i bas wari si sendah. Janah i bas kesempaten enda pe Tuhan, enggo ipenangkih kami puji-pujin kami man baNdu. Terpuji, termulialah Tuhan tetap arah persekutuan kami, anak-anakNdu, guna mpegegehi kami, gelah kami pe semakin memahami isi hati Tuhan, guna banci saksiken kami i tengah-tengah kegeluhen kami, subuk secara pribadi, keluarga, bage pe keluarga besar kami anak-anakNdu, Jemaat GBKP Tanjung Priuk, Tuhan. Enggo ersikap kami ndengkehken kebenaren firman Tuhan. E maka erkuasa Kam i bas pusuh kami sekalak-sekalak, gelah ngasup kami, Tuhan, alu teneng ndengkehken kebenaren firman Tuhan. Janah tuhu-tuhu Kesah Si Badia si ngajari kami, guna ngasup kami ngalokenca, ngangkaisa ras makekenca i bas kegeluhen kami. KemahenNdu si dem i bas keterbatasen enda pe, Tuhanlah si bekerja. JadikenNdu kemahenNdu jadi alatNdu, nehken kataNdu, nehken sura-suraNdu, man kerina kami ngawan ni perpulungen, Tuhan. Ngerana dage Kam man kami, Tuhan, sebab kami kerina enggo sikap ngaloken kebenaren firman Tuhan. I bas Yesus Kristus Tuhan kami, kami ertoto ras ngataken bujur man baNdu. Amin. Kekelengen Tuhan, mari sibuka Pustaka Si Badianta si jadi nats khotbahta i bas wari si sendah. Firman Tuhan i bas Kitab Markus 16 ayat 19 seh ayat 20. Ogeken kami kata Dibata enda secara tunggal man banta, mari sioge i bas ukurta sekalak-sekalak. Firman Tuhan i bas Kitab Markus 16 ayat 19 seh ayat 20. Ogeken kami bas bahasa Karo nina, Jesus nangkih ku Surga. Kenca Tuhan Yesus ngerana man ajar-ajar, iangkat me Ia ku Surga, i jah Ia kundul arah kemuhen Dibata. Lawes ajar-ajar, janah erberita ia ku japa pe. Tuhan nampati ia i bas dahinna, janah Tuhan pe ikut erdahin ras-ras kalak enda. Ibahan Tuhan maka i japa pe kalak enda mberitaken berita si i bas Dibata nari e, i je pe jadi tanda kuasa ras tanda sengget. Seh i jenda me pengogen kata Dibata man banta i bas wari enda. Syalom. Ya. Selamat bas kita mperingeti kenangkihen Tuhanta Yesus Kristus i bas wari si sendah. Kekelengen Tuhan, berpisah dengan orang yang kita kasihi atau seseorang yang sudah begitu dekat dengan kita, ataupun kepergian orang yang kita kasihi dan orang yang mengasihi kita, umum kal, maka itu akan menjadi sebuah kesedihan, me bage. Labo pala sirang, ya. Ketika jarak semakin jauh pun, enda pe biasana si gejap kal e maka akan ada kesedihan, ya. Lit rasa megogo ateta. Adi selama enda misalna ras kita rusur, adi sekalipun masih dalam batas jarak semakin jauh, mungkin lit bas ukurta, ih, adi gelgel ras kal kami tiap wari, ya. Kata wari pe banci bertegur sapa, kata wari pe banci bersendah gurau bage. Lit megogo ateta mekin. Misalna dandu, enda piga-piga mungkin kari anakta melanjutken studina ku jenjang universitas misalna. Cege la ka ia tading Jakarta. Ntah enggo ka lit kari pilihenna bas ingan si deban. Situhuna itu adalah sesuatu si enggo yakin kita itu akan terjadi, mekin adi anakta enggo ergalangna. Ncege totonta pe man Tuhan sehlah sura-surana. Bas orang tua lebe kita dahndu. Dalam sukacita kita itu, uga pa pe lit kang je rasa haru mekin. Ih, enggo ka kap kari lanai ka rumah bagi tiap wari anakku e. Kuingeti, ya, kupesikap, ya, ras si debanna enda kari. Dan bage pasti itu ada, ya. Artina, sekalipun masih jarak yang lebih jauh, ketika ada jarak kita berpisah, e pe man banta akan membuat satu kesedihan bage. Ape ka adi kepergian itu, perpisahan itu, jarak si tidak mungkin kita tempuh bas doni enda nari. Peristiwa enda me si terjadi yang dialami oleh murid-murid Yesus. Ya. I bas kenaiken Yesus ku surga paksa si e. E maka i bas ogenta enda memang ituriken hanya dimulai dari bagaimana Yesus secara langsung terangkat ke sorga mekin. Ya. Langa di bas kitab Injil si deban ituriken uga Yesus setelah dia bangkit dari kematian, sebelum dia mati di salib, kurang lebih 3 tahun, hidup bersama-sama dengan murid-murid, menyaksikan kuasa-kuasa yang begitu luar biasa. E maka Yesus harus mati, janah bas wari si peteluken keke i bas si mate nari. Ya. Tentu ketika kebangkitan Yesus dari kematian adalah sesuatu yang membangkitkan kembali sukacita dan semangat murid-murid paksa si e. Tapi ternyata, sekalipun Yesus sudah bangkit dari kematian, ternyata bukan berarti Yesus selamanya hidup bersama-sama dengan murid-murid di dunia ini paksa si e. E maka ketika Yesus nangkih ku surga, tapi nina Yesus man ajar-ajarNa, "Ola aru atendu, ola kam mbiar. Jangan ada duka, jangan ada kesedihan. Sebab Aku nangkih ku Surga, maka ibereken Dibata Bapa pagi gegeh, pertolongan, penampat, e me kuasa Roh Kudus man bandu. E maka laweslah, beritakenlah berita keselamaten e man kerina bangsa, nina Yesus. Jadi kekelengen Tuhan, kepergian Yesus, berpisahnya Yesus dengan murid-murid, ternyata berbeda dengan berpisahnya kita sesama manusia yang kita alami bas tengah-tengah doni enda. Adi berpisah atau orang yang kita kasihi pergi ninta rusur, sangat manusiawi dan itulah yang kita alami. Maka kesedihanlah yang akan kita rasakan. Tapi kekelengen Tuhan, kepergian Yesus, berpisahnya Yesus dengan murid-murid, ketika Yesus harus kembali naik ke sorga, nina firman Tuhan, itu bukanlah sebuah kesedihan, itu bukan sebuah kedukaan, tapi bagi orang percaya, itu adalah sesuatu yang berita sukacita. Man kalak si erkiniteken, kenaiken Yesus ku surga adalah berita sukacita. Berita yang melegakan. Sebab engkai? Hanya secara fisik, anak-anak Tuhan, kita orang percaya berpisah dengan Yesus secara fisik manusia. Tapi pekerjaan Tuhan, cinta kasih Tuhan, pemeliharaan Tuhan, kenaikannya ke sorga, sirangna Ia ras murid-murid bas doni nari, la lit berubahna. Bagaimana Yesus bekerja? Bagaimana Tuhan bekerja? Nehken keleng atena man murid-murid, janah genduari nehken keleng atena e man banta. Bagaimana Tuhan memelihara kita? La berubah. Bagaimana komunikasi kita dengan Tuhan? La terputus. Jadi memang beda sekali, ya. Beda kel. Ya. Adi kita berpisah, ya, dengan orang yang kita kasihi atau si ikataken rusur, orang yang kita kasihi pergi meninggalkan kita, maka kita sudah tidak punya hubungan komunikasi apapun yang bisa kita lakukan. Jadi, maun-maun, artina di tengah-tengah kedukaan bage, kan itu yang paling membuat kita sedih, ya. Karena sudah terputus sama sekali komunikasi kita, me bage. Tapi ternyata kepergian Yesus, ya, berpisahnya murid-murid atau kita dengan Yesus, karena Dia harus kembali ke sorga. Kekelengen Tuhan, firman Tuhan ngatakenca, sama sekali tidak mengurangi komunikasi kita dengan Tuhan. Sama sekali tidak membuat komunikasi kita dengan Tuhan terputus. Jadi, bahkan kenaikan Yesus ke sorga dan janji Dia akan menghadirkan kuasa Roh Kudus yang bisa dirasakan, yang bisa hadir bagi setiap orang yang percaya kepada-Nya di mana pun berada. Ya. Justru kenaikan Yesus ke surga menghasilkan satu gerakan yang semakin besar. Maka adi kubayangken rusur bagenda, seandainya dulu Yesus mempertahankan diri-Nya dan Tuhan mengizinkan, Allah Bapa mengizinkan Dia terus berada di dunia ini. Kubayangken, ntah seh wari enda min ndai, lenga bo sidat keselamaten e ateku. Ya. Karena uga pe 3 tahun pe Dia masih di sekitaren Galilea, Judea, mikin. Piga tahun min ndai maka seh ku kalak Karo berita Injil yang langsung Yesus hadir, mbabasa ateku. Tapi karena Dia naik ke sorga, ya, janji-Nya memberikan kuasa Roh Kudus. Janah benar adanya mungkin. Maka setelah dia naik ke sorga, kita akan masuk ke dalam minggu pencurahan Roh Kudus. Si erbahanca semua murid-murid, semua orang yang percaya kepada Kristus, khususna pada hari waktu turunnya Roh Kudus saja pun 3.000 orang yang langsung bertobat dan 3.000 orang ini langsung bersaksi menyebar ke seluruh dunia. Jadi bagem sidah kita, ya. Perbandingan antara kuasa yang ada dalam diri Yesus sebagai Tuhan, ya, justru kepergiannya menghasilkan sebuah gerakan yang besar. Bukan sesuatu yang menakutkan, bukan sesuatu yang mendukakan, tapi justru terjadi gerakan besar dalam pemberitaan Berita Si Meriah. Engkai makana bage? Kenangkihen Yesus ku surga harus menjadi sesuatu berita sukacita besar man banta. E maka, walau pe i bas wari enda, ya, adi teman-temanta ngatakenca libur panjang me bage kin, ya, libur panjang karena hari ini merah, pagi Jumat, adi istilah bas negaranta rusur hari terjepit nina me kin. Maka, mungkin bulan si lewat, ya, atau mungkin minggu-minggu si lewat enggo melala kalak membuat agenda me kin. Hari Kamis kari libur, libur ka nge labo ibadah me kin. Maka Jumat, Sabtu, Minggu, jadi empat wari, maka enggo atur ku ja kita ras si debanna me kin, maka, apa, anak mudata pe rumah je nina, nderbih bage nina, "Kenapa sih harus gereja besok?" nina. "Yakin Mama ada besok orang gereja?" nina. Ya. "Karena libur panjang loh, Mak," nina. Jadi rah ningku, jangan itu dulu fokus utamanya. Fokus utama dulu, persiapkan diri. Kita besok harus ke gereja. Kenapa? Karena Tuhan sudah memberikan begitu banyak yang baik dalam hidup kita. Amin. Enggo ibereken Dibata begitu banyak perbuatan-perbuatan Tuhan yang luar biasa. Ya. Salah sada si banci menjadi respon kita adalah hanya, ya, ikut perintah Yesus, ya, bersekutu bersama dalam persekutuan-persekutuan yang sudah dipersiapkan di tengah-tengah gerejanta, khususna i bas wari enda, bas kita mperingeti kenangkihen Tuhanta Yesus ku surga. Ya. Jadi kekelengen Tuhan, berita peristiwa kenangkihen Yesus ndai i bas kata penaruh, enggo jelas kal i je ikatakenna, nina, kenangkihen Yesus ku surga ncidahken man banta uga belinna kuasa Dibata i bas Kristus Yesus. Jadi, peristiwa hari ini mengingatkan kita kembali bagaimana hebatnya, besarnya kuasa Allah kita di dalam diri Yesus Kristus, Tuhanta. Maka ikataken dalam peristiwa kenaikan Yesus ku surga, iman orang yang percaya harus semakin teguh. Ya. Sebab engkai ikatakenna nina ndai bas kata penaruh, bas penjelasen liturgi kenangkihen i bas wari enda. Sebab Yesus enggo mate. Tapi i bas wari si peteluken, Ia keke i bas si mate nari. Ini saja pun sudah menjadi peristiwa kuasa besar. E maka i bas tantangen-tantangen antara, ya, agama-agama si rusur jadi perdebaten, ya. Tapi la banci tertandingi Allah yang disembah kita sebagai orang Kristen dalam Yesus Kristus. Ya. La lit banci si banggaken Dibatanta di luar dari Kristus Yesus. Ya. Sebab bagaimana kita layak membanggakan, ya, seseorang yang sama seperti kita, mate dan terus berada dalam kematian, Apa yang harus kita banggakan dengan tokoh, idola, ya? Disanjung-sanjung ras si debanna enda. Kai banci sibanggaken? Ya. Adi sering ras kita. Tapi idola kita adalah Kristus Yesus yang bukan hanya mati, tapi bangkit dari kematian. La seri ras kita. Dia punya kuasa sehingga layak sekali kita menyembah Dia. Me bage, enda adi seri kang ras kita. Mate. Selamanya dalam kematian. Kai kandu ibanggaken bikin? Adi sering ras kita. Sampai saat ini masih berada dalam kematian. Em kataku, adi diperhadapken kita ku bas kuasa iman kekristenenta. Tapi bagi kam rusur, ya, tapi labo masalah mekin. Kalau sekalipun ada agama teman-temanta, ya, mati-matian mempertahankan itu, tapi mari kita lihat dengan secara akal sehat, me bage dage. Kristus Tuhanta benar Dia mati, tapi Dia mengalahkan kematian itu. Tapi siapa yang dibanggakan oleh teman-temanta? Walaupun sampai saat ini yang dia banggakan itu masih tetap berada dalam kematian, me bage. Ya. Jadi uga belinna kuasa Kristus nina ndai, sekalipun Dia mati, tapi pada hari yang ketiga Dia bangkit dari kematian. Janah bukan hanya bangkit dari kematian, tapi Dia juga kembali ke asalnya, Dia naik ke sorga. Kai tujunna man banta, kai ulihna man banta? Kenaikan Yesus ku surga ini yang paling luar biasa. Dan inilah yang terus si erbahanca kita setia mengikut Yesus adalah jaminan, nina ya. Kai nanamna Yesus e nangkih ku surga bagi orang yang percaya, man bandu ras man bangku, man banta kerina, bas wari enda nina, kenangkihen Yesus ke sorga jaminan, maka setiap orang yang percaya kepada-Nya, dia sudah dipersiapkan tempat di mana Yesus berada, yaitu kerajaan sorga. Amin. Jaminan. Jadi enggo lit si njamin kita. E me Kristus Yesus Tuhanta. Jadi kekelengen Tuhan e maka nina i bas ayat 20 ndai bas pengogenta Markus 16, ya. Bas ayat 19 ndai katakenna, kenca Yesus ngerana man ajar-ajar, iangkat Ia ku surga, janah kundul Ia arah kemuhen Dibata, ya. Jadi pernah kami lit katekisasi, nungkun si erlajar katekisasi nina, "Berarti Yesus itu bukan manusia, Pendeta, engkai? Karena Dia duduk di sebelah kanan Allah." Jadi ia bayangkenna seperti kerajaan manusia, ya. Seperti kerajaan dunia ini. Lit raja bage tengah, ya, dikundul ningen sebelah kananna berarti ada pribadi manusia bage kiranna. Atau ada pribadi Allah yang lain yang duduk di sebelah kanan Allah. Jadi kekelengen Tuhan enda labo berarti kundul arah kemuhen Dibata Bapa. Ini adalah membuktikan bagaimana kuasa, otoritas Tuhan benar adanya di dalam diri Yesus Kristus. Jadi enda adalah kata simbolis, ya. Jadi labo seperti kundul kita manusia. Kundul sebelah kanan berarti ada pribadi yang lain selain kita, la bage. Bagi ndai enggo sikataken, adi sirang ras orang yang kita kasihi akan mendatangkan duka karena komunikasi sudah terputus, me bage. Tapi sirang ras Dibata bas doni nari tidak mengganggu komunikasinta ras Tuhan. Jadi beda konsep pikiren duniawi dengan konsep yang ada di dalam keilahian dari Allah itu sendiri. E maka i bas ayat 20 enda me si penting kal bas wari enda. Aminna gia temata ngatakenca Jesus nangkih ku surga. Adi e yakin kami, lanai lit kita yang ragu me bage. Semua kita percaya apa yang disampaikan oleh kebenaran firman Tuhan. Dan semua kita sudah punya jaminan kenaikan Yesus ku surga nikapken ingan man banta. Ayat 20 nina, lawes ajar-ajar, erberita ia ku japa pe. Jadi, nina firman Tuhan, kenaikan Yesus ke sorga berarti dia sudah meninggalkan dunia, me bage. Karena dia kembali ke sorga. Berarti Yesus tidak ada lagi di dunia ini saat ini. Tapi nina Yesus, pekerjaan pemberitaan Injil, pemberitaan kabar baik, la banci ngadi. Setuju kam? Ya. Sekali nari, nina Yesus, sekalipun aku naik ke sorga dan meninggalkan dunia ini, nina Yesus, pekerjaan Tuhan, pemberitaan kabar baik, beritaken Berita Si Meriah, dahin beritaken keselamaten bas doni enda, nina Tuhan, la banci ngadi. Amin. Ise neruskenca? E kap genduari e. Ise neruskenca? Sungkun dage teman kiri kananndu e, ise nge neruskenca ni? Ise nina? Si penting genduari. Jadi kita sepakat, kita setuju. Dan itu memang harus terjadi. Ya. Jangan pernah karena kenaikan Yesus ke sorga, berita keselamatan di dunia ini jadi berhenti. Ya. Pemberitaan kabar baik, pemberitaan berita keselamatan di dunia ini menjadi mati. Lang. Ya, lang. Dan apa yang dilakukan oleh murid-murid Yesus ketika Yesus terangkat ke sorga, maka nina, lawes ajar-ajar e, janah kerina ia erberita ku japa pe. Janah Tuhan si nampati kerina ajar-ajar e i bas mberitaken Berita Si Meriah. E maka kekelengen Tuhan, i bas kata penaruh liturgita ndai ilanjutkenna nina bagenda. Kenangkihen Yesus ku surga, ndilo kerina kalak si tek, gelah nggeluh ngusih kegeluhen si enggo icidahken Tuhan Yesus. Jadi genduari tugasta menerusken kelahiran Yesus di dunia, pelayanan Yesus di dunia sudah memulai, ya, sudah menanamkan, ya, sada tonggak pemberitaan Berita Si Meriah, pemberitaan berita keselamatan. Sudah dia mulai dan dia sudah tanam itu. E maka genduari tugas orang yang percaya si tading denga bas doni enda genduari me neruskenca. Tugas setiap orang yang percaya. E maka itu merupakan bagian dari tugasku, tugasndu, tugasta kerina. Ya. Tugas setiap orang yang percaya, maka labo lit ikataken i bas firman Tuhan. Pemberitaan, bersaksi, beritakan Berita Si Meriah hanya tugas pandita, hanya tugas pertua diaken, la lit katakenna bage. Yang dikatakan adalah tugas setiap orang yang percaya. Ya. E maka nina i bas kata penaruh, uga kai si ilakoken. Ya. Jadi kekelengen Tuhan sangat luar biasa sekali. Hari ini firman Tuhan menyaksikan nina bagenda. Untuk kita bisa menjadi pemberita Injil, untuk kita bisa menjadi pemberita berita keselamatan, gelah banci kita jadi saksi Tuhan, jadi erberita si meriah arah doni enda. Si pertama nina adalah harus dimulai dari diri kita sendiri. Artina, Injil itu harus lebih dahulu hidup di dalam diri kita. Nggeluh lebe kata Dibata e bas kita. Ya. Uga kata Dibata e nggeluh bas kita, maka nina ndai, usih kegeluhen si enggo ilakoken ibahan Tuhanta Yesus. Jadi kita lebe punya persekutuan yang baik. Kita lebe punya persekutuan yang benar dengan Yesus. Maka banci kita jadi perberita si meriah. Jadi dengan sangat-sangat sederhana nina, bagaimana kita menghidupi keteladanan si enggo ibahan Tuhanta Yesus Kristus. Si pertama kal, kalau kita berbicara tentang Yesus, kata yang pertama si pasti akan muncul dalam hati dan pikiran kita adalah kasih. Ya. Setiap kita mengingat atau mendengar kata Yesus, pasti yang keluar dulu dari hati dan pikiran kita itu adalah kasih. Ya. Karena di dalam diri Yesus, ya, dan Yesus sendiri mengatakan, "Aku adalah kasih." Ya. Artina, kalak Kristen meneladani kai si enggo ilakoken Yesus. Kita mengasihi bukan karena atau ketika orang lain mengasihi kita. Tapi orang Kristen mengasihi karena hidupnya itu sendiri adalah kasih. Jadi, ikataken maka nina, terutama itu adalah kasih, komunikasi kasih yang pertama sekali akan bisa dipraktekkan adalah dengan tutur kata yang baik. Dengan tutur kata yang benar, dengan tutur kata yang membangun. Ya. Tutur kata yang membangun, yang penuh dengan kasih. Ya. Kemungkinan besar tutur kata itu tidak akan meninggalkan luka. Ya. Tutur kata itu akan tutur kata yang memberikan semangat. Tutur kata yang membangun. Ya. Bas kebiarenta pe, ya, kita mendapat sesuatu kepastian. Oke. Bas kekhawatirenta pe kita mendapat sesuatu kepastian. Jadi, e lebe si harus sihidupi nina. Artina, la gia kita terlalu jauh memikirkan lebe apa yang harus kulakukan untuk melakukan penginjilan kepada orang Papua. La gia lebe seh ku je nina, labo dalih. Tapi kita mulai dulu membenarkan diri kita sendiri dengan menghidupi keteladanan Kristus Yesus. Adi nina ndai bas perenungenta, gerakan-gerakan besar itu pasti akan terjadi. Gerakan besar, ya. Berita keselamatan itu akan terjadi. Simulai dengan diri kita sendiri yang menghidupi keteladanan Kristus, yang dihidupi dengan dasar kasih yang sungguh-sungguh. Maka bas wari enda kita ibabai kekelengen Tuhan. Ketika apapun yang kita pikirkan, apapun yang kita langkahkan, ya, apapun yang kita perkatakan, adi nina kata Dibata, perhadapkan terus, apakah ini sudah sebagai bukti tanda kasihku? Ya. Apakah enggo nuduhken tanda keleng ateku? Ya. Sebab merawa enda pe melala nge erkiteken keleng ate me bage. Bagi man anak-anakta, bahkan ketika kita pukul pun, memang karena benar-benar kita mengasihinya. La ateta ia ndabuh me bage. Jadi labo berarti adi keleng ate ningen e harus terus dengan suara lembut saja me bage. Ngikut-ngikut kai ninta, labo bage mikin. Asal kuikut-ikut katandu, e ngenca maka i keleng kel ate pendita kami. Labo bage. Ya. Sebab bagi ninta ndai, bapa ras nande ketika dia pukul anaknya pun harus dipukul misalna, karena dia benar-benar mengasihinya, me bage. Tapi si penting prinsip kita ketika melakukan apapun, memikirkan apapun, Langsunglah, enggo nge e erpalasken keleng ateku ntah lang, nina Dibata, ya. E maka si terakhir katakenna i jenda, apa yang harus kita lakukan? Tentu bagi ninta ndai. Ketika kita menghidupi iman Kristen kita, itu hanya akan kelihatan berdampak bagi hanya di sekitar kita saja, me bage. Kita-kita ngenca ngenanamisa, me bage. Tapi ma labo e ngenca sura-sura Dibata. Ya. Lit kalak Lampung yang harus tahu bahwa di Tanjung Priuk ada GBKP, me bage. Bahwa di Tanjung Priuk banyak orang Karo. Kalak Karo si enggo erkiniteken man Tuhan. E maka lawes me PI Tanjung Priuk ku Lampung, me bage. Ku Lampung tah ku Palembang kin sanga si enda. Me bage. Harus tahu dunia ini. Bahwa di Tanjung Priuk nterem kalak Karo nake. Kalak Karo si enggo tek man Kristus. Kai buktina? La ngadi bandu mehuli man bangku, kuban ka mehuli bandu. Jumpa kam ras aku, ciciremen kita. Adi terjeng-terjeng bage ma kita-kita nge ngenca, ngejapkenca. Uga kalak si ndauh ndai. Ndigan ia megi berita keselamaten adi jenda-jenda kita lalap. Bage me ia kira-kira, maka semua orang harus tahu, ya, ada GBKP di Tanjung Priuk. Amin. Bage ia. Bagaimana orang tahu di Tanjung Priuk ada GBKP? Laweslah tim PI-na ku Lampung, nina ndai me kin. Laweslah tim PI-na ku Lau Baleng. Ku ja kin deba sanga si enggo. Ku Buluh Awar. Laweslah tim PI-na ku Buluh Awar. Laweslah tim PI-na ku Lapas me kin. Ku ja nari deba. Harus kita tidak bisa berhenti hanya inanami sekeliling kita. Tapi sepakat kita, semua orang harus tahu di Tanjung Priuk ada gereja GBKP. Lit kalak Karo, nterem kalak Karo yang sudah percaya kepada Kristus. Amin. Jadi la kita ngadi. Kai harus siban? Kai harus silakoken? Jadi ada gerakan di dalam yang harus saling membangun kita sada ras si debanna. Tapi orang lain juga harus tahu. Artina, kita berani siap membangun di internal, ya. Kita siap membangun GBKP Tanjung Priuk, dan kita juga siap bersaksi keluar, ya, man doni enda untuk memberitaken Berita Si Meriah. E maka, adi lit gerakan-gerakan pekabaran Injil, ya, kerina kita orang-orang yang sudah dipilih harus ikut di dalamnya, ya. Harus ikut ambil bagian. Di bagian apa yang bisa kita ambil untuk mendukung, mensukseskan, ya, erlumba kita kerina. Ya. Ya. Apakah untuk saling mendoakan? Apakah dari segi pendanaan? Apakah dari segi tenaga, pikiran? Erlumba kita kerina. Gelah alu bage, la kita ngenca pagi ndatken jaminen kerajaan sorga ndai. Tapi Tuhan bersukacita ketika semakin banyak anak-anakna, manusia ini yang akan menjadi milik Kristus, hidup bersama-sama dengan Dia di dalam kerajaan sorga. Jadi enda tentu jadi motivasi man banta kerina i bas wari si sendah. Tuhan si memberkati kita kerina. Amin. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, sungguh sada sukacita besar man kami. I bas kami mperingeti kenangkihen Tuhan kami Yesus ku Surga, si kembali mengingatkan kami dan meneguhkan hati kami dan iman kami, betapa Tuhan yang kami sembah adalah Tuhan yang Maha Kuasa, si labo hanya mate, tapi bangkit dari kematian dan naik ke sorga, yang menjadi jaminan bagi setiap kami orang yang percaya. Yesus nangkih ku surga, nikapken ingan man kami, gelah di mana pun Yesus berada, di dalam kerajaan sorga kami juga ada bersama-sama dengan Yesus kelak. Bujur Tuhan, i bas jaminen si sungguh luar biasa si enggo berekenNdu man kami. Janah enggo ibereNdu pe sada pesan man kami, gelah kami bukan hanya menikmati iman percaya kami secara pribadi, tapi Tuhan nuruh kami bersaksi ku belang-belang doni enda. Tuhan, pasu-pasu dage kami kerina. Biarlah semua orang tahu, semua bangsa tahu, ada gereja Tuhan di GBKP Tanjung Priuk ini, Tuhan. E maka ajari kami untuk saling membangun satu dengan yang lain, membangun GBKP Tanjung Priuk menjadi gereja yang utuh di dalam kebenaran firman Tuhan. Alu bage, Tuhan, kami juga akan bergerak, kami juga akan maju untuk memberitakan, menyaksikan berita keselamatan man kerina bangsa i belang-belang doni enda. Pakai kami, Tuhan, dari segala apa pun yang Tuhan izinkan, yang Tuhan mampu kami lakukan, pribadi, keluarga, dan gereja Tuhan. I bas Yesus Kristus Tuhan kami, kami ngataken bujur man baNdu. Amin. Perpulungen Tuhan, mari ras-ras kita kerina tedis, siakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen bas doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakun kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna ras kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari nge Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen Tuhan, enggo banci kita kundul kerina. Sisehken me persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Erpalasken Roma 12 ayat 1 nina, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si nisehkenNa man banta. Kupindo man bandu endeska lah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku makhluk si rukur." Tupung siendesken persembahenta rende kita Kitab Ende-endenta nomor 471, Ermengkah Ukurku. Mari ertoto kita kerna persembahen ras pertoton si apata, ertoto kita. Bapa si ni Surga, tandar mengkah ukur kami i bas uga belinna pasu-pasu keleng atendu si la erngadi-ngadi isehkenndu man kami, Tuhan. Isehken kami persembahen pengataken bujur kami man Tuhan. I tengah-tengah persekutuan kami, persekutuan yang penuh dengan sukacita hari ini. I bas kami mperingeti kenangkihen Tuhan kami Yesus ku Surga. Tuhan, pasu-pasu Kam ras aloken Kam. Jadilah persembahen kami jadi persembahen si merim i adep-adepen Tuhan. Pasu-pasu gerejaNdu yang akan mengelola, menatalayanken persembahen enda, Tuhan. Gelah banci jadi pasu-pasu man nterem jelma arah pelayanen si ilakoken gereja Tuhan. Pasu-pasu pe kerina anak-anakNdu si enggo nehken persembahen enda, tambah-tambah rejeki, pasu-pasu i bas kegeluhen jabu-jabu, bage pe pribadi-pribadi kerina perpulungen Tuhan. Bapa kami si ni Surga, bage pe Tuhan i bas paksa enda, radu ras kami ngataken bujur man Tuhan. I ja Bapa i bas wari si nderbih, maka enggo ilakoken pengumumen kelulusen UTBK man anak-anak kami yang akan memasuki jenjang studi yang baru. Tuhan, Kam si masu-masu anak-anak kami si enggo lulus i bas seleksi enda. Kataken kami bujur man Tuhan, janah teruslah ipakekenNdu anak-anakNdu enda kerina, Tuhan, untuk menjadi saksi Tuhan, untuk menjadi berkat arah studi si bakal ijalanina, raduken ras keluarga pe kerina, Tuhan, semakin mampu bersyukur dan berserah kepada Tuhan saja. Bage pe Tuhan, totoken kami, anak-anak kami, Tuhan, si langa lulus atau iterima i bas arah ujian seleksi UTBK enda pe, Tuhan. Bapa, endesken kami kegeluhen anak-anak kami sekalak-sekalak ku bas keleng ate Tuhan. Kami sungguh memahami, Tuhan, uga perasaan hati si igejapken anak-anak kami enda kerina i bas paksa enda. Tapi ertoto kami, Tuhan, bersama-sama kami menopang, gelah la erbahanca ia jadi patah semangat, tapi Tuhan terus bekerja, janah Tuhan masih ada jalur-jalur yang Tuhan persiapkan untuk akan mengantar anak-anakNdu enda kerina ia seh ku bas apa yang dia cita-citakan. E maka i bas persiapen-persiapen si mungkin akan mengikuti jalur-jalur yang lain, Tuhan, enda pe Kamlah si memberkatisa kerina, Tuhan. Tuhan, ijinken kerina anak-anak kami boleh sampai ke universitas si icita-citakenna sekalak-sekalak. Tuhan si nampati, Tuhan si menguatken, raduken ras keluarga pe kerina, Tuhan. Gelah tetap, Tuhan, berserah, berseru kepada Tuhan. Seh maka i bas lenga gia seh sura-surana i bas paksa enda, Tuhan, tapi tek kami, Tuhan akan memberikan yang terbaik man kerina anak-anakNdu enda, Tuhan. E maka iendesken kami kegeluhenna kerina ku bas tanNdu, Tuhan si menopang, Tuhan si menguatkan, terlebih, Tuhan, i bas ia akan melangkah selanjutna ku lebe wari enda, Tuhan. Kam si mbereken jalan yang terbaik, bage pe kesuksesen yang terbaik man kerina anak-anak kami, Tuhan. Bapa kami si ni Surga, bage pe man kerina anak-anak kami, Tuhan. Mungkin lit si enggo dung ujian, baik bas tingkat SMP, SD, bage pe si sanga mempersiapken dirina, Tuhan, untuk akan masuk ke jenjang studi yang lebih tinggi. Tuhan, Kam si masu-masu kerina anak-anak kami, Tuhan. Tuhan, izinkan mereka boleh menerima rancangan yang terbaik si rehna i bas Tuhan nari. Bapa kami si ni Surga, bage pe ertoto kami, Tuhan, maka ibenaken wari si sendah, ilakoken me pra pekan doa GBKP. Telu wari kari, Tuhan, kami erbahan kebaktin, ertoto ras-ras i tengah-tengah jabu-jabu kami. Tuhan, Kam si masu-masu, gelah kerina ngawan ni perpulungen Tuhan, GBKP Runggun Tanjung Priuk, akan sehati bersama-sama, Tuhan, ikut i bas ibadah pra pekan doa enda untuk berdoa bersama, Tuhan, erkiteken mbue kal doa-doa kami yang kami mau naikkan ke hadirat Tuhan. E maka pasu-pasu, Tuhan, gelah kerina kari ngawan ni perpulungenndu arah jabu-jabu kami erbahan pra pekan doa enda, wari Kamis, Jumat, ras Sabtu. E maka hari Minggu tanggal 1 Juni, ibenaken me pekan doa secara runggun si ilakoken i bas tengah-tengah gereja enda. Enda pe Tuhan si masu-masu, seh tanggal 7 kebaktin pekan doa enda kari banci erdalin alu mehuli. Bapa kami si ni Surga, bage pe Tuhan terus kami ertoto kerna pemilihen calon diaken GBKP Runggun Tanjung Priuk si utusen i bas sektor Pademangen nari. Ilakoken kari bas minggu enda, tanggal 1 Juni, o Tuhan. E maka kami kebaktin si peduaken jam 9.30. Tuhan, pasu-pasu Kam. Kerina kami banci mpersiapken diri kami untuk hadir bersama, Tuhan. Ncidahken tanggung jawab kami bersama untuk ras-ras kami mensuksesken dahin enda, subuk arah kebaktin minggu kami, bage pe arah pelaksanaan pemilihen enda, Tuhan. Kam si mpedauh alang-abat, gelah alu bage, Tuhan, kami kerina menetapkan pilihan kami lewat doa-doa kami man Tuhan. Kam si masu-masu dahin gerejandu enda. Bapa, adi kentisik nari, iujungi kami me ibadah kami enda, Tuhan. Pasu-pasu kami kerina anak-anakndu yang sudah hadir bersama di dalam rumah Tuhan ini. Tuhan, kerina pergumulen kami ras kegeluhen kami tangkas kerina i adep-adepen Tuhan. Kami percaya di dalam kuasa Tuhan, Tuhan akan memberikan pemulihan man kami kerina anak-anak Tuhan. I bas seh sura-sura kami pe, jadilah kami jadi anak-anakndu yang tetap rendah hati, yang memuliakan Tuhan. Mulih pe kami kari, Tuhan, mulih kami dengan damai sejahtera, penuh dengan sukacita, erkiteken kebesaren Tuhan si enggo ialoken kami dan terus akan isaksiken kami. Man anak-anakndu si enggo muat bagin i bas pelayanen ibadah kami wari enda pe, Tuhan si masu-masu. Pelayanen si enggo ilakoken i bas bagin masing-masing, si enggo ipercayaken Tuhan. Kami bersama-sama sudah melakukan pelayanan ini, Tuhan. Kiranya boleh berkenan di hadapan Tuhan. Seh maka pelayanan enda, Tuhan, akan menjadi kemuliaan bagi nama Tuhan saja. Terpuji, termulialah Kam, Tuhan, arah persekutuan kami, anak-anakNdu i bas wari si sendah. Alemi kami pe i bas kerina keterbatasen kami. Izinkan kami, Tuhan, untuk senantiasa layak menerima berkat-berkat Tuhan. Reh kami ertoto ras erpengendes man baNdu, i bas Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Siujungi dage ibadahta, mari ras-ras kerina kita tedis. Mari sisehken perpadanenta man Dibata alu responsoria. Turang ras senina, Tuhan Jesus enggo ndahiken dahinNa alu mehuli i doni enda, janah genduari enggo isikapkenNa ingan si mehuli man banta. Lanai aru ateku, lanai aku mbiar, sabap geluhku enggo ijaminindu, Tuhan. Tuhan enggo nehken padanNa, maka Ia tetap nemani kam seh ku kedungen jaman. Kupuji dingen kupebadiaken me Kam, Tuhan. Kuendesken diringku ngikutken dalan si enggo ibenakenNdu arah lebengku. I jenda aku, suruhlah aku. Tuhan si masu-masu kalak si nggit ngelakoken perentahNa. E maka sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 276. Kita bagi pertoton si enggo iajarken Tuhanta Yesus i bas pertoton Tuhan ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min. Reh la min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percoban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si ndekah-ndekahna. Amin. Kekelengen Tuhan, kam idilo maba berita keselamaten ku kerina bangsa manusia. Jenari bahanlah ia jadi ajar-ajar Dibata, janah nggeluh ngikutken kerina si enggo ipedahken man bandu. Guna jadi gegehndu sekalak-sekalak aloken dage pasu-pasu idur Dibatanta nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanna. Amin. Terpuji nama Tuhan, rangkaian ibadah kenaikan Tuhan Yesus ke surga sudah dapat bisa berjalan dengan baik dan lancar. Sebelum kita meninggalkan rumah Tuhan ini, kita masuk ke saat teduh. Saat teduh kita mulai. Amin. Kami mewakili seksi kebaktian, minta waktu kita sebentar, 2 sampai 3 menit. Kami juga akan